Peppa. Mina olen põrsas Peppa. Ja see on minu väike vend, põsa Priidik. See on otsu emme. Ja see on otsu issi. Peppa. Numbrid. Peppal ja ta sõpradel on täna koolipäev. Aho, lapsed, täna me õpime kõike numbrite kohta. Kas keegi teab, milleks numbreid vaja on? Kas äkki loendamiseks? Ja, Peppa. Kes sooviks nüüd loendada? Mina! Hästi, Pedro. Üks, kaks, kolm, neli. Pedro loendas neljani. Tubli, Pedro. Kas keegi oskab loendada rohkem kui neljani? Mina! Ja Netta. Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse. Ja Netta loendas seitsmeni. Väga hea, ja Netta. Preelikasel. Ja kompak. Minu emme oskab loendada kümneni. Ja pärla seitse tuleb kaheksa, üheksa ja kümme. Kaheksa, üheksa, kümme. Väga tubli. Nüüd on vahetund. Jänes ja Netta sõbra Siiri, lambadel Leenu ja põrsas Peppa hakkavad hüppenööriga hüppama. Mulle meeldib meri, mulle meeldib maa, mulle meeldib see, kui Leenu hüppab minuga. Mulle meeldib ping ja mulle meeldib pong. Mulle meeldib see, kui Siiri hüppab nagu konn. Kuulge, teeme võidu, kes jaksab kõige kauem järjest hüpata. Mina loendan. Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, kümme. Siiri võit. Hurra! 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 Pedro, kas sa tuled ka hüppenööriga hüppama? Ei, aitäh, Peppa. Ma keerutan hoopis hularõngast. Viuh, vau, viuh, vau. Õhku tõuseb tolm. Hularõngas, hularõngas. Üks ja kaks ja kolm. Kui mitu korda sa järjest jaksad keerutada? Miljon ja kolm korda. Seda on küll palju. Hakkame loendama. Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa. Ma väsisin korraks ära. Keerutan pärast lõpuni. Kas sina oskad ka hularõngast keerutada, Emily? Mina keerutan hoopis teistmoodi. Elevant Emily keerutab hularõngast londi otsas. Kokku tuli vist küll oma sada korda. Priidik tahab mängida üle kitse hüppamist. Priidikule meeldib üle kitse hüppamise mäng. Algab üle kitse hüppamise mäng. Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, kümme. Vahetund on läbi. Preelikasel, me oskame nüüd kõik kümneni loendada. Väga tubli. Aga me oskame seda ainult mängides. Selge see. Janek Edmond, palun tooge meile kõige pikem hüppenöör. Tõrjukest, ma tulin Peppale ja Priidikule järele. Issi, sa tulid liiga vara. Pole viga, te võite ka mängu tulla. Olgu. Kas kõik on valmis? Valmis. Loendame kümneni. Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, kümme. Te vist väsisite ära, noitsusi. Mitte sugugi. Võiksin hüpata kas või sajani välja. Jäämete, noitsusi. Las käia sajani. No vahest siiski 20. Hästi, hüpake 20. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tõlkinud Viktor Kulm, teksti luges Harriet Tompere.